Embiid. Dog yn fyna, cyfle nawr, ni gwrdd ar grŵp ei hun, Rhian yn canddwr yn fyna. Llongyfa chad eich i boys, gan gyda Rhian. Diolch i chi. Reit, y grŵp, allu ysmonio ni, pwy yw'r aelodell ni gwrdd yn nhw sydyn? Fydaf, tegu darlu gitar yn fyna. Tegu darlu gitar. Ia. Yn y cefn. Cefn cyddiad dan y sun glasses na. Head. Reit. Ac ar y gitar arall? Ia. Tudur, curl. Ac ar y synth? A Andy. Andy. Ar ysfaen dych chi'n bod gyda'ch gilydd? Ti'n blwyddyn wan, mae'n siŵr, ia. Ys gynnwch chi albwm sy'n cyrraedd ddisgu allan yn y blwyddyn? Na, anffodus, ni wedi cael contract eto, so ys gynnwch chi'n byd. Dim ond y peth ar Ram Jam na, de. Reit, greu. Os rhywun yn gwylio, ffoniwch ni, de. A mae'n gig dych chi'n bwyr fyd? Oes, yn clwb fel un y fel yn heli. Ia, dyn ni, dych ymlaen i hwnna, achos... Nos Adwrn? Ia, Nos Adwrn, ia. Greit. A yn anffodus yn y ni am heddi, ond mae fyddwn ni'n ôl ddydd iau. Gyda beth? Wel, gyda hyn i gyd. Mi fydda i yn mynd ar drywydd...